grasya, kaasin, ken panakabalin ti Diyos, tayo iso ti amin tayo. Idat tayo kenukuan na ti amin tayo. Tapos may kari tayo makiranod, kadagit na santo na misteri, digdigon tayo, dari kibasbason tayo, at pagbabawian tayo ita. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kaasyan kami. na tayo kumatimang na kabalin ng Diyos, at kalpasan ti pan nakapakawan na nagibasbason tayo, ipan na tayo, itibiyag na na ngayon. Amen. Kung mararag tayo. Apo ipaing mong katakaasin kada kami ketiyan adung, dagiti parapor mo, itikas tanas nasket kinanama, pamantikin ayat mi, ket agtali na edka masiriridan, iti panagtungkal mi kadagiti kailin mo. Gapuken ako Meso Kristo na anak mo ket Diyos, isaw magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos na nagnanayon na awan tiingan. Amen. Basa na adaw iti libro ti Exodo. Di na ibaga iti ari Egipto, anak kapanawen dagiti Israelita. Nagbalyo ti panunot natin dagiti opisyales na. Hindi pa panitarakwada. Anya dahito yung inaramit tayo, pinunada. Pinalubusan tayo dagiti Israelita ako manaw. Ita, awanda nakastagaw tayo. Pinatanggan ti Apo ti puso ti ari. Iti kasta, minaisagana ti ari, tiyugan na apakay gubat, ket intubot na dagiti soldado na. Intuyog na pa dagiti inya magasol, akasaya atan alugan apakay gubat. Timuyog na dagiti amin alugan apakay gubat, agraman dagiti opisyales, ket kinamakamda dagiti Israelita kumanpanaw as babalay ti. Inaman kila dagiti Egyptio, ang draman dagiti amin nakabalyo, dagiti lugan ti ari, dagiti nagkabalyo a soldado, ken ti armada na. Nakamakamda dagiti Israelita, iti kampuda, iti agad, iti igit tinalabag a baybay, iti asideg, iti makilot, ken Baal Zephon. Hindi makita dagiti Israelita ti ari, ken ti armada da ako mangkamat kadakwada. Mas kaunay tinutengga kay tumawag na iti ako. Inunada kay Moises. Napupa di taawan ti pagiti naman iti Egipto, isuma inyag na kami amatay di pigatang. Kita ang pinagbanagan ti pinanirwag mo da kami kada kami iti Egipto. Sakbay ako manaw tayo, sa umikin ka na mapasamak dito. Inurang idi abaygaan na kamila ay ngayon at agamo din iti-teach mo. Naimbag at pinagbalin ni at agamo, kaya timatay kami dito ilatang. Di kay agbuteng, pinuna ni Moises kalakwada. Papigsain niyo pinakin niyo. Makita yung itati algaw, kanangisalakan ti Apo kada kayo. Saan yun po na makita ng Egyptio ang makita ita? Ti Apo, ti makilubat, naku kadayon ka kayo, ket awan nas ken aramiden niyo. After yung awagan na, kinuna ti Apo ni Moises. Bili niya ng Israelita, ay tulad ti magna. Ingatong ka sa bukod mo, ket ilayat mo itibaybay, tapno agbingay. Iti kasta, mabalin ng Israelita ang magna itinamaga adaga. Patangkanet, hasta unay ang puso dagit Egiptio, tapno kamaten la ida. Maidaydayo po, iti panangkamet o iti ari, iti armada, na dagit ilugan ka dagit nagkabalyo as soldado na. Maamuan po dagit Egiptio asya ti Apo, yung tumaparmet po ida. Isa o ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Antak ti Apo, agsipod tanang balay di asidadayan. Antak ti Apo, agsipod tanang balay di asidadayan. Antak ti Apo, agsipod tanang balay di asidadayan. Inlemes na itibaybay, nagiti kabalyo, kan nagiti nagsakay. Ti Apo ti mangted pigsa, ken panakabalin ko. Isuti nang isalakan tanya. Isuti Diyos ko, ket ilaydayaw ko.
Isupiyos ti ang bakit itanong ko. Kaya po ang sipon na nagbalay. Manakigubat ti Apo tinagal na. Intapok na iti baybay dagiti lugan ken armada ti agit Ehipto. Nalmes dagiti kalaingan opisyales na ikinalabaga a baybay. Pinimmes ida ti adalim a baybay, kas dalabato anin neto ilansan. Napigsakin man nakabalin, ti makanawan na imam mo ako, pinarmek na ti kabuso. Kaya po ang sipon na nagbalay. Sa ulemay di pagarian ti Apo, as maibagay, ket amin tumaliket tuken ka. Ilapot ka pumatala kayo. Iban na kayo waragawag na Santon nga Ebanghelyo kasi surat ni San Mateo. Nagsaon ni Jesus kendi sumagmamano ang maestro tilinteg. Nagsaon ni Jesus ti sumagmamano ang maestro tilinteg ken sumagmamano ang Pariseo. Maestro kinunada, ipakita mo kada kami, pakitaan na kami man iti milagro. Anya ket nagdakes ti kaawan ti pamati iti Dios dagiti tattao kadagiti nga aldaw insungbat ni Jesus. Agdawat kayo iti milagro, awan maipakita kada kayo no dilain ti milagro ni propeta Jonas. Kas iti panagyan ni Jonas iti tiyan ti dakkel nga ikan iti las-od ti kallo nga aldaw ken rabii. Kas tantumet ti panagyan ti anak ti tao ti unet ti daga. Inton aldaw ti panangukom, tumakderto dagiti taga Nineve amang pabasol kada kayo. Kanagbabawi da kadagiti basbasol da, idinangyad da ti panangas ka sa bani Jonas. Ibagak kada kayo nga adda ditoy ti maysa na tantanog nga ni Jonas. Inton aldaw ti panangukom, tumakderto ti reyna at taga-abagatan amang idaron kada kayo. Agsipod ka naggapo iti adayo a lugar tapno umay na din pinainseriban na panlorsoron ni Solomon. Ibagak kada kayo nga adda ditoy ti maysa ang natantanog ni Solomon. Pi Ebanghelyo ti Apo. Yung muna nga maibasa mo tayo ti istorya ti Exodo, ti papanaw dagiti Israelita iti Egipto, inliblibas ni Moses bako hindi panulong ti Dios. Tapno mawaya-wayaan da, anya ti panakawaya-waya da, ti panakaadipan da, ti manong kataw-tawan da. Tano adipan ka kanya da, adipan ka latan, haang umangat ti pamilya, hanggang magbalin na ari, uno anyaman, basta haan na umangat, adipan ka na agnanayod, kasi ti pada. Kaya nagkakararag da, yapo ta adipan da, mga abak na kumangkot ti gubat. Kaya muna nga manangabak ti gubat, abakin da da, para o, Nari tayo ang balagida isuda mo ti mawaya-wayaan ko nada ng sabali. Tindanan ti Diyos, babaan gini ko isa si Surya yung malasing da iti baybay. Ngayon ko na ti Diyos, nagasalta ko na ti Diyos ken ni Moises, patangkalat ti puso da dito nga Egyptio. Tapno handa nga maasyan, talaga nga kamakan da ida, isublida nga napapatayan da, isublida nga at balik nga dito. Kaya nung kikitaan tayo ko, nagdatao nga mangirurumang kanya tayo, anya nga tayo dyan, plano ti Diyos, tapno at mangirurumang kanya tayo. On our side, da tayo nga halos pangaligan ko nga mairuruman, mabalin ang ako na ti Diyos kinaraman na, anya ko di tao nga, anya nga side di tao nga, mangiruruman, apay sa tumisyon, may dito yung nga mangiruruman, awang man lang ti ayatkin ka, awan ti asing, awan ti kaasim awan ti ayat mo iti kabsat mo. Inusan nga pati Diyos, kaya kung madagasawa to, sino inusan na, di lalaki, kung babae, kung mairurunod ti maysa. Yung nga ti side na rin yung panunod pinatanggal ti Diyos ti puso, datap mo mairurunod ti Israelita, tapno mausap ti at na bilid na, kadamwada tapno isalatan na, di ayat na.
Pero baliktadan tayo, anyang mati akong dali pitatao nga maniro, magkala ko mati panagbiyak tayo man, di madali tatao man. Basta magikuspos, pilubong na ka. Mapadpadayawan di bagbagi na ka, pasig na pa nangikos, ti panunod na, minusar na tapidus kita. Anyang mo ti panakaisalakan na takanya na. Anyang na magdimisyon kanya na, minusar tapidus na natangkay. Tapos magdagsan to, isoda ka ron. Kailan ko madagiti sa santo, may rumunda, so managsantuta. Anya mo ti role din ang rumun. Kasano mo ti na espiritual nga biyag na, kasano mo ti relasyon na kini ako Diyos. Kaya kamo mo, kini ako Diyos na makasok. Namuyo, ibagagyo to. Nila ako Diyos na makasumbat datan. Ito yung mga ibanghelyo tayo. Nagdawad na ti milagro. Kaya po na ni Apo Jesus, nagdapos kita dito yung henerasyon na. He himself is a miracle kung nana kumadali. I myself is a miracle kung nana kumanot niya po. Kumano niya po Jesus Christ. Siya na mismo milagron. Nagyan ni Jonas iti talong daw talong arabi. Iunag ti santi ikan at kasya mo ti anak ti tapong amunga. Tata namati tayo kini Jonas. Tata ni Solomon, disirib ni Solomon. Amutay mo disirib ni Solomon. At dato tinatantan po ng ni Solomon. Kung na naman ang nangarulan ni Solomon. So di ko bagbaga na, nagkapoy na rin nga tao, tapay lang marin natin, tanda ni Apo Jesus, igay yagda. Lagi ni kinakapoy ni bagbaga na, agbirbiro tapay lang milagro, at ni Apo Jesus. Kasi mo tinendensi tayo, biro tayo ti milagro na datuma, kasi lati pamati tayo ka, hanggang makompleto na milagro, di tayo mo galing bibigan, kaadana, di pa nagdaragaraw na, ikaasin na ibigyan tayo. Hindi para-parabor kada pa nang sakit na kada tayo dito yung kumalaw. Kami lang bro, tayo gaya mo, tanda mo nang hantay pa naman lang ako, nagikurangan tayo. Kala dito. Hindi mga estrotilitid kada Parisayo, ayan natin milagro. Kung kuna may Apo Jesus at siya, dagtuya. Kada tayo mga matinis na ingal daw, kung naman ni Apo Jesus, siya, dagtuya. Milagro, hindi kakaling, hindi pamawangis na kumakanya kayo. Paunugan tayo lahat, bibigyan tayo. Apo, idumdumam nga ipatay ti sakripisyo ti may tinisan ng ti anyaman na sa bagay na sakripisyo. Awaton ka dagito'y daton mi kat pasanton ida. Tatlo ti idaton ti panggalmay sa pagdaydayaw nga ken kaagserpi apatay sa lakanan mi apata-pata dato ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kumakata kayo. Kitang ayo dagiti tapos puso yo. Dada na si Tatay Apo. Pagyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May karigat Pudno na yung may karigat rumbeng anong nikat patay sa lakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken Liso. Agyaman kang ken ka nasantuan na amaga po ken Iso Kristo nga idayaten na anak mo. Iso ti garbong kadga po ken kuha na inaramid mo dagiti amin na adda. Ket iso pa iti baon mo aman lubot ken mangisalatan. Nagbalin a tao babaen ti Espiritu Santo ket impas nga ni Virgen Maria.
Imyon na dagiti ima na hindi nga tutuok tapno parmekan na dipatay. Kati parangarang na ti panabungar. Kiti kasta tinongpal na tinatem mo. Kat ginungkod na tinasantuan nga ili nga agpa ay kanta. Anan sa ta makidanggay kadi kadagiti anggeles ken kadagiti amin na sa santos. Mangipunan nagkadagiti pa kay daydayawan kadagiti may sa atin ko namin. Santo, Santo, Santo ti Apo, at Diyos kami amin na pagswa. Ilangit ken daganap nura ti pagayayawang, kusana ti kamakuan. Malaydayaw ti umay kinatan ti Apo, kusana ti kamakuan. Pudno na Apo abi ika kinasanto ket sikati bugwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga ti paay mo ti espiritu mo mga kasanto kadagiti daton tapno pagbalinan ket paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo ni Hesus Kristo. Isu ilisak bayayawat na si aayat ti bagina tatlo agtutuok na ngalay ti tinapay nagyaman kenta pinispisi na sana inte kadagiti disipulos na ket kinunana. Alarin nyo, kat mangantay amin iti daytoy, kaday pipibagit, isa may yawat ko, may paay kada kayo. Kasta magkakalpasan tayo, di pa nang rabiita, nangalay ikalis, nagyaman manimpenta, sana inted kalagay di disipulos na kat kinunana. Alarin nyo, kat uminong tayo amin iti daytoy, kaday pipikalis tidara. Dara ti baro, ken nagnanayon ako lang. Iso amay buyak to, amay paay kada kayo, ken kada giti ato at tao. Tapno mapakawan dagiti pasbasol. Aramidan nyo dayto, ya pangilag-lagit nyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Pagbatay na Diyos mo, Pinakapanagungan, pinakang isalakan, sikaan na lupot, isang alubungan. Itinurot pa ng ilagid mi, iti papatay kan panagungan ni Kristo, idaton mi kan kaapo. Itinapay ti biyag kan di kalis, ti pan nakaisalakan. Agyaman kang ken katayong paay mo, ama ikari kami, nga dalito'y saklang mo, katagserbi kang kenta. Dawaten mi Apo, tada kami ang makirano diti pagigan dara ni Kristo, pagkay kaysa na kang kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kada Apo ti Iglesia manaysat na pitisang alubungan kat parayrayong kayak na anagusan. Laglagi pang milyon na Santo Papa mi ni Marlo, Maros Obispo mi, dagiti amin nga Obispo ken Papati. Laglagi pang kada Apo dagiti kakapsat mi pinmusay na sinanama ti panagungar dal ti silong kakaasin nang ilaw dawatan tayo na Reverend Victor. Awaton kad iday pisilong taranyag mga patagitan taken tay tirupan rupa. Dawaten mi Apo tay paay moment takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to. Keneng dasat ang Birhen Maria ngay nabi Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda anak kaputno anak serbikan kaditoy kada magikadbuang kam tukad magkadakwada mangitantan o ken mangidaydayo ken tagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siya kaysa ken Kristo ken idisido ni Kristo. Ititimbuyo ti Espiritu Santo irok na ibigan tam na kabalin nga ama ti amin adayo ken gloria ket nanayon nga awan ti ingganan. Tayo kumararawi ti Ama, at walang tayo pikararag na ilusuro ni Apo Yesus kadatayo. Ama amin nagdat sa ilangit, madaygayaw kumatinakan mo. Dumpen kumati pagariang, matungkal kumatinakan mo, ito'y nabahas sa ilanan. Kitdan kadakang kaindaw ito'y, titanen ni ibatanay nalda. Pakawanan daliti basol ni atas nagpamakawan ni, kadagiti nakabasol kadakami. Binakamwen tayo bayaan, mamalurot isulisok, isalatan na kami. Dawatin mi kan Apo tay salatan na kami kadagiti amin na pagtaksan mi, itdan kada si aayat ti kapya kadagiti altaw mi. Kat babaan di panulong tataasin kada kami, tan kanayon kumalaeng, ngay ti basong may ilisi kami, ti amin nariribok may kanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanang mamarin mi, yan itiya ay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Ako po ang tituloy ng kabayan ng
So, ako mi ang Jesu Kristo kinunam ka dagiti apostoles mo kapya ti bakit kada kayo. Kapya nga gapo kanya kitad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi minam nuli ka ti pamati ti iglesia tatkas mayan nurot ti pagayatan. Ipaay mo kada si aasikan ko na ti kapya ken panagkay kaysa si kanagya ken kadari. Iti agnanayon nga awan ti ingdana. Ti kapya ti apo kantanayon pumangat ka kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, itonggal may isa kada tayo kapya, ang tayo sa kapya. Kordero ti Diyos na may katay ti basbaso ti lubong, kasya naman. Kordero ti Diyos na may katay ti basbaso ti lubong, kasya naman. Kordero ti Diyos na may katay ti basbaso ti lubong, item na akang ti kapya. Nagtuloy niya ako, Jesus, ti Cordero, ti Diyos sa mangikat ka nagtibas basol ti lubong. Nagasat tayo, anayaban, ikiday ito ni Padayana. Apo niya may kaling may kakanya, yung pinisalay na sa samay na patuloy para doon. Apo kasyan na ng kaliat at taong, tamada kami pinakiramod mo karang itinailangitan na misteryo. Bayan kin kanyaman na tinadates, kitirubot mi tinasanton na panagbiag, gapo ken Apo Meso Kristo, anak mo ket Diyos, isa makipagbiag ken makipag-ari ken ka, ititimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos na nanayon nga awan ti ingana. Amen. Ti Apo at ako makatatayo. Kasta mo namin. Bendisyon at makalitiman ng kapalin na Diyos, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Nalpasan ti na Santo na misa, hintayo iti ayat, ken katya ti Apo. Kanyang tayo. Salutari Jesus, Nia, Quae